Phaidi hinkhe friends song, chwng tini nailainai chini Central Board of Secondary Education, CBSE board ni je job twlangmani friends song, o jaga o wngkha kwbangma post tongo, prai 357, omo wngkha central ni government ni chakiri. Hinkhe o chakiri o chwng ang tini graduation complete ni kwbangma post tongo, haiphano ang tini o jaga o 12 pass ni je post obono simi sanai friends song. Aboni bade kwbangma tongo o jaga o norok notification no nainai norok, norokni jang mote rwi mano, tobo khe ang tini oro je 12 pass ni, sadharon 12 pass ni o kokno simi ang kisa sanai, phunuknai nongno. Bahai khe tei apply khainai abo nainai pura video pai naidi friends song, aboni pore norok comment khaidi, bujima bujiya. Tei video chajak khe like khaidi, tei share khaidi. Hinkhe friends song naidi chini o je post hinkhe o jaga o rwjak tongo group C, obo wngkha junior assistant friends song, junior assistant, omo wngkha total 204 ta tongo friends song. O 204 ta ni bisingo ST rokni 15 ta. Hinkhe aboni bagwi norok obono apply khaidi, omo wngkha sadharon 12 pass. Hinkhe chwng bini qualification, bini boyos bwswk nai, abono chwng details bai nainai, tamo khe rwna nangnai, tei bahai khe apply khainai chwng obo nailainai friends song, nai tongdi teibo. Friends song, obo online registration khaijaknai friends song, 15 tarik 11 mas ni simi, 15 ni simi chengkha friends song, omo 16 December jora chengnai. ST rok pura free, friends song, kunu exam fee nangya, prai general rok hwnkhe prai 1200, 1500 hai moton nango friends song. Hwnkhe nai tongdi teibo, tabuk chwng thanglainai chini qualification ni bisingo chwng nailainai kisa. Hwnkhe friends song, chini junior assistant level 2, obo wngkha 7 pay commission manai friends song beton. Chini essential qualification 12 pass hwnkhe no wngo friends song. 12 pass hwnkhe no wngo, chwng oro type test ma rwnai friends song. Type test rwna phano chwng kunu chini type certificate ba abtwi nangya. O jaga saka English tei Hindi nwng jekunu type test rwi mano. Type test o nwng oro 10,500 key depression ma khainai 10 minute o friends song. Hwnkhe boyos wngkha hwnkhe 18 theke 27 bosor jora. Hwnkhe ST rok rwi manai friends song 5 bosor ba 5 bosor relaxation manai, 32 wngnai friends song ayang tongo. Hwnkhe chini exam pattern rok bo mwtwi wngnai friends song, abo chwng teibo nailainai kisa. Hwnkhe friends song, hwnkhe oro wngkha chini je age relaxation rwmani, ST, SC rok 5 year, OBC rok 3 year. Hwnkhe friends song, naidi, chini exam pattern, question rok bo mwtwi phainai, abo twi rok kisa chwng nailainai, aboni pore bahai khe apply khainai, abono chwng nainai. Hwnkhe friends song, junior assistant ni chini MCQ test wngnai friends song, MCQ based question, general knowledge, current affair and general awareness about environment, bilingual. Hwnkhe friends song, obo wngkha 30 question. 30 question o manai 60 mark. Friends song, per question o 2 khlai manai somboboto. Arpore reasoning ba mathematical ability o jaga wngnai 25 question, 50 manai. General Hindi tei English 25 question, 50 manai. Basic computer knowledge 10 mark ni, 10 question, 20 manai. Arpore awareness about school education, examination board and its administration extra, aboni 10 question wngnai, 20 mark manai. Friends song, total 100 ta question tongnai, 200 mark manai friends song, 200 mark ni kaisa dui khlaiwi friends song. Hwnkhe exam o tikimani pore, exam wngkha 2 hours tongnai, o jaga tikimani pore skill test mananai, nwng type test najaknai, English bai khe nwng English bai choose khaidi form fill khai phuru, Bengali bai khe Bengali bai choose khaidi friends song, agwi Bengali ya Hindi, type, prai 10,500 key depression, kaisa A, B, C, amo hai kheno prai 10,000 per 10 minute o friends song. Hwnkhe omo wngkha chini junior assistant, tei bad baki post rokni bagwi chini boyos teisa kwbang rwi mano, 35 am hai rok paitri ni saka rok rwi mano friends song. Hwnkhe abo norok notification download khai nai nai di, hwnkhe chwng tabuk bahai khe apply khainai abono ang kisa nokno phunuknai friends song, nai tong di. Hwnkhe friends song, norok apply khainani hwnkhe ang video ni description o pura apply khaijaknai pura direct link ri rwnai, norok ah jaga click khai kheno thang manai friends song. Hai khe norok CBSE ni website o thangwi apply khai manai. Hwnkhe ang direct link no rwsinai, direct link no habwi phunuknai friends song, chini apply khainani hwnkhe puila direct link o habkha hwnkhe norok friends song omo hai khe instruction mannai, instruction omo hai khe manmani pore norok o jaga o thangwi instruction poriwi nai di. Hwnkhe nwng to first apply khaina thang hwnkhe friends song, first apply khaina thang hwnkhe no o jaga wng manai, o jaga I agree hwnmani o jaga o bwskango click khaijak nangnai, oro click khaidi friends song, oro click khaikha hwnkhe no norok start thani, start thangkha hwnkhe no phainai friends song, start thangwi registration ma khainai, o jaga hwnkha hwnkhe already registered candidate click here to login, o jaga khe click ma khainai friends song, register khaimani pore. Hwnkhe chwng abo next nainai friends song, chwng o jaga click khaimani pore chwng start khainai, start khai khe chwng registration khainai friends song, registration khainani philai ang phunuknai nokno tabuk. Omtwi khe phainai friends song, nwng aro click khaikha hwnkhe phainai omtwi khe, oro click khaikha hwnkhe phainai friends song, nai di. Puila o jaga phainai nini post apply khaijaknai, bo post chwng junior assistant, friends song, ang nokno sakha junior assistant phainai, arpore automatic no nwng oro select khaikha oro post code phai painai, arpore o jaga o nini candidate name, friends song, arpore mobile number, mobile number confirm, arpore email ID, arpore enter email ID, email ID confirm. Aswk sinai nai type khaikha hwnkhe no oro je secret number tongmani o je o number no norok o jaga type khlainai sub yang kuna o submit button o thangwi nai submit khaikha hwnkhe no friends song, submit o sinkha hwnkhe no bo register wngwi thanai, register wngkhe nini mobile number tai email o nini ID bai password thannai. ID bai password no norok thangwi nai teisa haino hai back khaiwi nai je instruction o thangwi nai, instruction thangwi nai norok o jaga click khaiwi nai, o jaga already registered candidate click here to login hwnma jaga click khaikha hwnkhe no friends song, phainai omtwi khe, omtwi khe phaijaknai candidate login hinwi phainai. O jaga nini ID number tokgwi tei password tokgwi nwng login khaikha hwnkhe friends song phainai, login khaimani pore yagulo omtwi phainai, nini omtwi khe ogwi phainai. Nini register wngjak phainai friends song. O jaga o nini bumung tai nini bo post no nwng select khaikha, tai nini email ID, mobile number rok o jaga nongkhorwi, tai nini ID serial number rok phainai. Friends song, o jaga o chwng click khainani, apply khainani bagwi chwng yang kuna o saka o nainai di. O jaga o click here to fill application form hinwi o jaga chwng click khaikha hwnkhe no chini form fill up khaijaknai phainai friends song. Form fill up khaijaknai phainai. Form fill up khaijaknai phaikha hwnkhe no chini omtwi khe phaisinai friends song. O jaga o chini ID number, application, nini post, tei post code phainai. O jaga nwng first o no exam center choose ma khainai, exam center choose o no norok khaidi, pasta exam center choose ma khainai friends song, chwng o jaga o rimano chwng to Tripura ni jehetu Agartala mannai, Agartala select khaidi first choice o, hai khe first choice o Agartala select khaikhe Agartala kwlai wngnai exam center, Tripura o kwlai wngnai, arpore Guwahati ba Silchar, Shillong, ba Dibrugarh, ba Aizawl, je kunu jaga rwna muchungmani je nwng pasta select khai ma rwnai friends song. Nini choice, first choice, second choice, third choice, fourth choice, five choice khlai. Arpore nini gender, gender select khaidi friends song. Gender select khaina pore category, category ST, SC khaidi, arpore date of birth, hwnkhe tei oro physical handicap no rwnai, ex serviceman no, any, are you a departmental candidate no rwnai o jaga chwng. Friends song, o jaga no rwnai, o jaga no rwmani pore chwng yang tola o kuna o save and next rwnai friends song. Save and next rwmani pore nini joto fill up khaijaknai phainai friends song, nwng to o jaga 12 pass ni rwkha hwnkhe jehetu madhyamik ni joto board ni, madhyamik ni detail ni, madhyamik mark sheet ni number rok nwng type ma khainai, ar tai abo madhyamik ni khlaimani pore 12 ni bo ma khainai, nini bo board 12 o koita subject tong, subject ni bumung ma swibini friends song, bo year pass wng percentage ma swinai, hwnkhe tai 12 ni romdi certificate number ba mark sheet ni je number kuna o tongo, abono type ma khainai. Hwnkhe nini mark sheet tai madhyamik ni tai 12 ni ma khainai friends song. nini ayang graduate ni jodi tongkhe nwng khlai mano, khlai khe khlaiya, tobe khe omo 12 pass ni hwnkhe nwng 12 ni jora twi khaina nangnai jesa khe phano. Abono karwi nwng ST certificate kaisa khaina nangnai, hwnkhe nini signature khaina nangnai, nini photo kaisa khaina nangnai. Jodi experience certificate tongkhe experience certificate bo khlai mano friend song. Hwnkhe aswkno, obono upload khaibaimani pore nwng final submit khairkha hwnkhe no nini application pura wngwi thanai, nwng kuno payment khaina nangya ST candidate rok. Friend song aswkno norok o jaga o thangwi nai khlai phuru jodi no kuno problem wngkha hwnkhe ano comment khaidi. Ang nokno share help khainai tongo friend song. Hwnkhe tini bagwi aswkno tei sa jotono haino hai hambai.